timorin. At yutana king kapat ng Domingo ning panauning pamanyubling mebye, iting Domingo aw santaya namang Domingo ning mayap apastol. Si siyanta lang yan rin kay katamong kasalanan, lalong-lalo na karing penandit, etaya pekiramdaman at pementuan ing siwala ning mayap apastol. Mawad tangin ning pakalulu at kapatawaran king Ginoo. Magkumpisal ko king Diyos sa mayupayang tutu, at kay kayo kapatad, uling migasala kong bina, king isip, amano at dapat, at miyayliwang kakulangan. Ulinitay panigapu ang Santa Mariang Kapilanmang Birhen, karing sablang Anghel Ampon Santo, at kay kayo kapatad, king ipanalangin niyo ko king Diyos aginutamo. Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakalulwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alang angga. Amen. Manalangin tamo. O malugod ming Diyos at tigpa, pepaintulot mong atak man ming degulan ning kekang lingap, king pamamye mo ke kami kang Jesus,
anting mayat ming pastol. Balo na kami at atyuke king puso na. Kapilan man sana parati keng malapit kayo. Ban akilala miya, damdaman ing siwala na at tuki kayang alang pamag-alinlangan. Kalupaning lugod na, ing masabal mi maglapo sana ka ring tao, abinili mo king dalaning biyemi. Itihadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Pamamasang iba't king dapat dareng apostol. Sinulong lang miglakad di Pablo at Bernabe, manibat Perge at Mirasla, Antioquia, Pisidia, king Aldoning Sabat, mintala king sinagoga at tinagon king pamanyamba. Kalakora ring pulong ning tao, dakala ring taong tinuki kari Pablo at Bernabe, at ang timurin ding dakala pagano, ame nga converti king Judaismo. Migsalita la karela ring apostol, at penaralan dalang manatiling mabiyebe king grasya ning Diyos. Itang tinuking Aldoning Sabat, alus ding tao karin Antioquia, tinatang lalaban makiramdam, king amano ning Ginu. Ding Hudyo, panakit da ka rin da kalatao, tiblano ning maragul apang pangalalo. Inyami magsalita lang kontra ting sasabyan ng Pablo at piglibak depo. Dapot, lalo lang Mexica na lubmig salita ri Pablo, ampoy Bernabe. At ngara, kailangan ning kaya kayo ni mumunang ipanaral ingamano ning Diyos. Dapot ang tining sikwilyo at eyo bibilang mga intulit kimbe alanganga inke kayong sarili. Inya akit yu, lakwanda kayo at karing pagano ke munta. Ulingin kautusan na binyaning ginuke kami, antiya kanini. Binilira ko ang maging sulu karing pagano, ban maging dalan ning pangakabos para king mabilog ayato. Inyang dimdam dayti ring pagano, metulal at pepasalamat king Ginu, alang-alang king kayang amano, at ding sablang me pili para king be alanganga, meging talasal pantayala. Ingamano ning Ginu, mikalat king kabilugan na lugar ito. Dapot deng Hudyo, sitsutan doreng mapilan karing mga kwaltang babay at tinglub king Diyos. At ding lalaking kikalalanan da king siyudad. Inablokan do ang lumupig kari Pablo at Bernabe at tinabilarat king karelang distrito. Inyari Pablo at Bernabe, pigpagdaing alikabok kareng bitisda, at tutol laban karela, at saka nala sinulong papunta Ikonyo. Ding alagad naman kareng Antioquia, mikat man la king tula, at king Espiritu Santo. Ing amano ning Ginu. Salamat king Diyos. Itamo ing balayana at tupang papastulana. Itamo ing balayana at tupang papastulana. Dalitanan me ing Ginu, o meto yato, king mitmong tula, sambanya. Lumapit ko kaya kambening masayang dalit. Itamo ing balayana at tupang papastulana. Kilalanan niyo ko king ing Ginu yaing Diyos. Yaing linalang ke katamo at bandi na katamo. Itamo ing balayana at tupang papastulana. Itamo ing balayana at tupang papastulana. Ing ginumayapyo, alang kayang ganon ing lugod na. At tapat ya
kapilan paman. Ita mo'y balayana at tupang papastolana. Pamamasang ibot, King Libruning kapahayagan. Ako ihuan, ikit ko ring tutong dakal tao, eno abilang ning ninuman King Karakalda. Iba't lareti kimbalang bansa at lahi, balen at salita. Makatalakadla arapan ning trono at ning kordero, makaimalan lang makaba at maputi, at ating niyang tatalnan apalaspas ing balang metong. Deti nga nakanako ning metong ama katwa, ila ring migtagumpe, king maragulang apangalupig. Pinipira at tepalto puti, ing karelang imalan, king kapamiratana ning daya ning kordero. Iti ang sangkan, nung bakit atilo king arapan ng trono ng Diyos at susuyula kayo, aldot bengi kin templo na. At ing makaluklok kin trono, ya ing matnube karela. Ela dumanok ni kumawa kapilanman. Ela mibilad kimpali ning aldo, o mga paltus king isano mang pali. Uling ing kordero ay at sulibutan ning trono, ya ing maging pastuldo, at idala nala karing sibol ning danum at babyebe, at ing luwa karing matano, pulisan ang lubos ning Diyos. Ing amano ning Gino. Salamat, King Diyos. Gini po parang alantaya ing mayap abalita. Ako ing mayap apastol nga naning Gino, balo ko ring tupa ko at kako balura ko. Kaluguran kong kapatad, ing ginumanatiliya ke kayo. At keka antimorin, Pamamasa king mayap abalita, agpang kang San Juan. ligaya keka o Gino, Jesus nga nang migsalita, din kanakong tupa makiramdam la king siwala ko, at akikilala ko la, at tutukila kanako. Dirinan kong biye alang angga, at kapilanman, ela mipahamak. Alang makasamsam kareti kanako. Ingig pa ko aminye kareti kanako, may gitya karing sabla. At alang makasamsam kareti kang igpako. Ako at ing igpa, metong kami mo.
ing mayap abalita ning kakatang kaligtasan. Kapurian ka o Kristo. Karing mga labasan na bulan ning pamangampanya, dakalang mialiwang siwala ding dimdam tamo. Mialiwalang mensahe ding may kayawus pansin kaya katamo. Dening campaign slogans ding kakandidato, kabisado tala, balu talang balu. At kapamilatan dareti, akakit tamo ing programang susulong da. Nga na ning metong akakandidato, sama-sama tayong babangon. Babangon muli. Nga na naman ning metong, sa gobyernong tapat, aangat ang buhay ng lahat. Ing metong nga na, God first. Ing metong naman nga na, man of destiny for God and country. Ing metong pangkandidato nga na, KKK. Katapangan, kakayahan, at katapatan. Kaluguran kong kapatad, kareni kayang mialiwang boses at dakal pang boses ding kakandidato, kanino tayo masalang daramdaman ing siwala ng Diyos. Kareting mialiwang boses, kenu tayo malino daramdaman at panandaman ing boses ng Jesus ing kakatamong mayap apostol. Kaluguran kong kapatad, kaya ritamong mekiramdam karing mialiwang diskurso, campaign jingles, videos, may masang mialiwang papilitos, ding maglolo karing boto tamo, ngening umeta ng magboto bukas, subukan tayo pa mong pakiramdaman ing siwala ng Jesus, ing siwala ning mayap apostol, ing siwala ning Diyos. Kanita, ing pamamilita mong leader para king bansa, lalawigan at siyudad San Fernando, makanayon niya, makaagpang niya, manalumpakan niya king boses ng Jesus, ing mayap apostol. Nga na ning Ginoo king ebanghelyo, ding kana kong tupa, makiramdam laking siwala ko, akikilala ko la, at tutukila kanako. Nung tupa nakatamong Jesus, makiramdam tamo king siwala na. At nung tupa nakatamong Jesus, sapat ing makiramdam tamo king siwala na, nune kailangan tamo namang tuki at maminto king siwala na. Oras mekiramdam tamo king siwala ng Jesus, amaya papastol, tamo magkamali king kekatamong pamamili. Tamo mipakarok, tamo mipakayap, tamo mipahamak, nune mipakayap tamo. Tamo mipahamak, nune mipakayap tamo. Uling nga na ning maya papastol, dirinan ko lang biye alang angga, at kapilan man, ela mipahamak, ela mipakarok. Ingkutang, makanano tayang abalo at akilala ing boses ning maya papastol. Makanano tayang abalo ing siwala ning apong Ginoo. King ing boses adaramdaman tamo, makanayon niya, makaugneya, king boses ning Diyos. At eya boses magloko. Eya boses mapaglinlang. Eya boses mapagkunwari. Eya boses magpanggap. Nune, boses yang tutu at siwalayang tututu. Nga na ning Ginoo, dirinan ko lang biye alang angga, at
ela mi pahamak, ela mi pakarok. Kaluguran kong kapatad, nung panigaralan tamo in track record, in meging performance da dating kakandidato, kanino tamo aranasan at penandaman, ing mi kabietang manawa, masaya at payapa. Isipan me pamo ing buri mong iboto, imaginan me pamo ing buri mong kandidato, itang agyo mong magtiwala kayo, panatag kapilubluban, eka matitigatig konsensya, kampantika, at balo mong balo, nakatamo paglokwan, nakatamo pagsamantalan, nakatamo gatasan, at lalong nakatamo panakawanan. Kanino tayo akakit, ing metong amasala at manawang bukas? Kanino karela akakit tamo, ing tunay ng pag-asa ning balayan? Ilang pilinan tamo at iboto. Inya, karampatan mo, bayo tamo magboto, misip tamong banayad. Migunam tamong masalese, panigaralan tamo ing sitwasyon na ning bansa, ning lalawigan at ning syudad. Manalangin tamong taimtim, at kutnan tayo ing apong Gino. Gino, dening iboto kong kandidato, ila naman deng burimong iboto ko. Gino, nino kareting kakandidato, ing burimo talagang manungkulan king bansa, lalawigan at syudad mi. Bang kanita ing kakatamong kasalpantayanan, ing kasalpantayanan tamo kang Kristo, mika epektuya, mika impluensyaya, king sistema at paralan, ning kakatamong pamagboto, at king sistema at paralan, ning kakatamong politika. Sana kalabas ning 500 years of Christianity, sana naman ngening eleksyon, pag maragul tamo king Kristiyano tamong bansa, sana iting eleksyon, Kristiyano yang eleksyon, at akakit tayo ing lupa ng Kristo, kapamilatan ding politikong pagtiwalan tamo at ialal tamo. Nung ali, kailangan tamong magbalik at magumpisang pasibayo. Kaluguran kong kapatad, alang-alang king lugod tamo, king indung balen, bayo tamo magboto, pakiramdaman tayo pamo, ing siwala ning apong Gino. Ban kanita, datang ingaldo, tamo sumisi, at dakatamo si siyan at palsalanan, din kaya katamong anak at apo. Nune, pota sanang babalikan tayo, iting dake ning kaya katamong istorya, anting bansa, anting lalawigan, anting syudad. Pag maragulda katamo, din kaya katamong apo, uling, king kaya katamong pamagboto, tala mo pekiramdaman ding kakandidato, tala mo pekiramdaman ding sarili tamo, nune, pekiramdaman taya naman ing siwala ning apong Gino. Oras mekiramdam tamo king siwala ning Diyos, at mekiramdam king siwala ng Jesus, ing mayap apastol, siguradong tumud ka king kekang pamamili.
Ipasyag tamong eni, ingkay katamong kasalpantayanan. Sasalpantaya ko, King Diyos, ikpang mayapayan toto, linalang king bano at tiyato, at kang Yeso Kristo nga nakabugto nga ginuta mo. Pingagli king upayin ng banal na Espiritu, mibait kan Santa Mariang Birhen, linasala ng upayang Poncio Pilato, mi pako yung krus, mete at mikikot, tinipay ka ring mete, king katnungaldo, sinubliyang mebye, pepay ta siya banwa, makaluklukwa na ng Diyos, ikpang mayupayan toto. Ibat ka rin magbalik yan naman keti, bang mukum ka rin mabiye ang pong may nga mate. Sasalpantaya kung king banal na Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad na rin kasalanan, king pangasubirang meding mete, at king biye alanangga. Amen. Kapatad, manalangin tamo kang Jesus, ing kordero ng Diyos at pastol tamo. Bantay ranala ring sablang tao, papunta karing sibol ning biye. Nga tamong sumabi, kordero at pastol mi, pisan metungan mukengan. Ulitan tayo po. Kordero at pastol mi, pisan metongan mukengan. Ginooawsan mi ing kekaldan, aepa sabi degulan. Ibat king balang bansa, lay at salita. Dandamana sana ing sigwala mo, at tukilake ka, inya ngaming manalangin. Kordero at pastol mi, pisan metungan mukengan. Ginod, dimutla mo ring makakilala keka. Emo ipaintulot ing ating mabating karela, at papanatilyan mo lang tapat keka, inya ngaming manalangin. Kordero at pastol mi, pisan metungan mukengan. Ginoda kala pa rin daralan kaligaligan. Manatilila sanang susuyo keka, aldo at bengi, at makisan metong lakeka, king karerang kapag subukan, inya ngaming manalangin. Kordero at pastol mi, pisan metungan mukengan. Ginoda kala pa rin tuturing daralan kasakitan, paulinin danop, at kau king katuliran at katutuan. Bustan mo inyato, palto na laing kayang bunga, ating balayan mo, magobraya para king ustisya, inya ngaming manalangin. Kordero at pastol mi, pisan metungan mukengan. Ginobalikdan mo ing pagsalbat ding daralang kasakitan, pulisan mong lubos ing luwa karing matara, at idala mo laking tula ning keka, at kaya kami lugod, inya ngaming manalangin. Kordero at pastol mi, pisan metungan mukengan. Ginolawan mo yung maragul na pibandyan ka rin puso, rin kusang loob, bisang magsilbi ka, at ingkekang balayan, karing kasuywan ning lugod at kasopan. Ausan mula at bustan mong panimunan de ingkekang balayan, niya ngaming manalangin. Kordero at pastol mi, pisan metungan mukengan. King katahimikan, mi papanalangin tamong eni, para karing kakatamong sariling kapagnasan. Ipanalangin tamo naman, ing kaidwanan, ding sablang sasao pat magmasabal, king kakatamong parokya. Ipanalangin tala naman, ding anggang ima, agaganakan tamot parangalan, king aldo IT. Ipanalangin tamo naman, ing metong malinis, maayos, payapa at kapanipaniwalang halalan, agampanan tamo bukas. Ipanalangin tamo naman, ing kaidwanan at kapasalamatan, ding sablang katikista, ning kakatamong parokya. Tanggapan na sa aning Diyos ing kapasalamatan di Arnold Mendoza, Rudy David, Marlen Bondok, Willie at Olive Bondok, Ruperto at Angela Flores, Dario at Winnie Manalastas, Nonong at Virginia Manaloto, Irene Bonus, kambe ding miyembro ding karelang pamilya. Panalangin tamo naman ing kaidwanan di Kenneth Mandap at Globen Sabado ang magmasusi king aldo ng Kebaitan. Ipanalangin tamo naman ing makapasubalid ang kaidwanan di BJ Lagman, Archimedes Bondok, Arlen Mercado, Danior De Guzman, Marie Chris Mandap, Jansen Viuya, Judith Co, at Maria Fatima Herbacio. Panalangin tala naman ding hanggang kapatid tamong masakit, lalong-lalo na di Marvin Lacson, Cristel Manalastas, Leo Asuncion, Garen Madrigal, Josefina Sunga, Rosita Catu, Estelita Manaloto. Ipanalangin tala naman ding hanggang kapatid tamong mayamon na biye,
lalong-lalo na ding kaladwari Ricardo at Juliana Gonzalez, Dr. Robert Flores, Fernando at Mercedes Tulio, Jesus at Adoracion Canlas, Danilo Tulio, Irineo at Epipania, Gloria Esguera, Filemon at Florencia Gintu, Leonardo at Jose Bondok, Numeriano Sr. at Ruben Sr. Bondok, Esther Swing, Memeng Simbul, Ernesto Simbul, Alexander Tantiatco, Luis at Isabel Pineda, Bienvenido Sr. Gatus, Ramon at Ricky Fabian, Gerardo at Lourdes Cruz, Severina Mendoza, Ramon Manalastas, Danilo Pineda, Liklik Santiago, Lili de la Rosa, Monseñor Jose de la Cruz, Monseñor Gregorio Torres, at Monseñor Gregorio Binuya, at ding maldang kaladwo, ipanalangin talangan king Ginoo. Cordero at pastolmi, pisanametungan mukengan. O Ginoong Jesus, ausan mo kami karingkekeng lagyu. Pisan metungan mo kami ang tingkekang meto balayan. Uling ika ingke kaming pastulat Ginoo, ngenit manggaman king alang-angga. Amen. Manalangin kayo, kaluguran kong kabatad, baning kako din kaya kayong daon, matampang matanggap, arapaning Diyos, igpang mayupayang tutu. Tanggapanin sa ning Ginoo tindaon karin kaamat mo. King kapurat kaligay ning kiyang lagyo. King kakatang kasaplala at mabilog ng Santa Iglesia. O Ginoo, ibayo mo kami kapamilatan dareting misteryo ning pamanyubling nebye. Manal na sanang ing alangkupas ng obra ning kaya kaming talapan at bus, pagdala na keng alang-anggang tula, itinganadwan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing Ginuma na tiliya ke kayo, At keka antimorin, yat nayo ring pusoyo. makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayo, ing Ginu a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tuneping karapat dapat at patulid, ing pasalamatan dakang parati at numan ka rin o igpa, Diyos king alang-anggat lubos mayupaya, kapamilatan ng Heso Kristong Ginumi.
Pupurianda ka king lubos maragulatula, kaniting panauning pangasubling mebye, inyang i Kristo, meging sakripisyo paskwal miyo. Kabang yampang ne ingkayang katawan king krus, ingkayang ganap a sakripisyo, meging katuparan de ring sabla. Kabang darawuning kayang sarili, karing kekang gamat, para king kekaming kaligtasan, papakit na ingkayang sarili, bilang ing pari, ing altar, at ing kordero ning sakripisyo. Ing tula ning pamanyubling mebye, babayo ning mabilugayato, kabang ding sablang koro ring anghel karin banwa, daralit do ing kekang ligaya. Lain makyabe kami, kingalang tunang dang pamamyagapuryan keka, kabang aming masayang kakanta. Tunay kapim banaloig pa, igayng panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa nareting ayin king aslag ding espiritu mo, ban para ke kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Heso Kristo. Bayo yami daon kusang lub king pamaylasan at kamatayan, king waning tinape at pepasalamat siya keko. Piraso ne, at binyene karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan at kananye. Iti iyo ing kanakong katawan, amidawon para kekay. Makanyan mo naman kay ba't ning apunan, king waning kalis, kasi bayang pepasalamat keka, at binyeneng kalis ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan, at minumko kan iti. Iti iya ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo talang anggang tipan, ami bubu para kekay wat para karing sablang tao, banketa mi patawaran la ring kasalanan, daptan niyo iti, bilang kapigaganakan kanak. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Iniangeni gaganakan mi o igpa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ng anak mo. Darawon miya keko, iting tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keko, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo keko. Mapakumbabaming pagamwa mo,
Kingi kami nga sanang misulusulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kami nganting metong ning banal Espiritu. Ganakan me o igpa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, ban mi ganapyo king lugod. Kambe ng Francisco, ake kaming Papa, Florentino, ingke kaming Obispo, ding sablang pari, at ding sablang anak mong susuyo at magmasabal, king banal mong Iglesia. Ganakan mula naman, ding kapadad ming pepaynawan at manenayang subling niye, lalong-lalo na, ding ipanalangin mit gaganakan kaniting misa. At ding sablang may ngayang nabiye, tanggapan mo sana king maligaya mong arapan, pakaluluan mukengan. Gawan mukengang karabat dapat magkamit king biye alang angga. Ban kayabe ng Maria, ing Birhen na Indo ng Diyos, kayabe ng San Jose, kayabe ring apostol at ding sablang santo, at tinupad king malmong kaburian, king kakabaning panahon, puryanda kat paligayan kapamilatan ng Heso Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, igpang mayupayang tutu, kagum ning banal na Espiritu, upurian dakat parangalan, manggaman king alang angga. Ding makiramdam at tutuki king siwala ning igpa, kapilan man ela mi pahamak. Kaya abe-abe tamong ening manalangin. Ikabos mo kamyo, Ginu, king sablang marok, malugod mong ipagkalub ing kapayapan king panahon mi. Ban king kasaupaning kaya kang pakalulu, parati kayong mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambering maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Kayo
O ginuming Kristo, as sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kanakong kapayapan, iyang babiye ko kaya kayo. E mo sa babalikdan, din kaya kaming kasalanan. Nunelawan mo, ing kasalpantayanana, ning kaya kang iglesia. At pamayapan mempon bilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibiyat mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapana, ning ginong sinubling mebye, manatiling parati, kaya kayo. At keka antimurin, Ipakit tangining may kakametong tamo, king kapayapan. Kapayapan kaya kayo man po. Yoing kordero ning Diyos, yoing milalakok ing kasalanan ning yato. Mapalad laring mayaws magisulu king apuna ning kordero. Ginoo, yak matampang tangkap keka, dapat yak kasming amano mo at kumayak na ako. Spiritual communion. Kaburi ko sana yung tanggapan da ka o Ginoo, king sakramental ang pong physical aparalan. Dapat uling iti posible king kasalukuyan na panahon at sitwasyon. Paniwalan ko king kapamilataning maglapo ng lugod ng igpa at ningupaya ng kaya kang espiritu. Ipagkalugmiyanganing kaorasan o Ginoong Yesus, in kaya kang sarili kanako. Manatili ka king puso ko. Aslagan may in kaisipan ko. Gawan mo kong kawangis mo. Malugod, malingap at makimasabal ka rin kapara kong tao. Bang aluguran ang pong asiwanda ka rin kapara kong tao. Lalo na ka rin kapatat kong pakakalulo. Amen. Amen. Katawan ng Kristo. Amen.
Atin tamo kong second collection bilang sahog tamo karing volunteers ning Paris Pastoral Council for Responsible Voting. Dakal pong dakalat salamat. Manalangin tamo. Oig pa alang anggang pastol, ingatan may ingkawan amikabos, king kapamilataning daya ng Kristo, at tayran mo kami painturo king mi pangakong labwad. Itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Siklo tamo pungeni at pangadyantaya ing panalangin ng botante. Oy pa, ipaga na kamo kaya kami. Nung makananuya kaselan, at kahulagay daratang nga alalan, baka oy ninayin tauling pag-asa ng bansami. Sinawa na kami karanda kala pangakong mi pako, apaniwalan mi karing mapila na mapang linlang o politiko. Inyaadwan mi keka. So pa mo kaming misip banayad, mangilatis, mitmong kaingatan, kabang mamili kaming lider iboto mi, daratang eleksyon. So, pan mo kami bang pakasuryan mi motibo ning maglolo ka rin boto mi? Pilinan mila sana detang akakit ning ating maya padalise kapag nasan at makasadyang magobra para king tunay ng panyulong ning bansa. Lalawigan at balen mi. Emino sana ialal ding pasibayo. Detang miksamantala aking kaban ning balen. Detang ating pansarili at pampamilyang interes at kailangan dang protektahan. Inyabisa lang mialal. Emino sana boboto detang may anungkulan ala namang gewa. Nunay magpasasa king upaya. Nila naman sana babalik
king puder detang mapanabuso, karing kaparadang tao. Emno sana pagtiwalan, padetang gagamit mo, at magsamantala, king kainan, ting pakakalulu. Ipagkatiwala miya sana, ing kinabukasan mi, ing paintungulan ding anak at apo mi. Karetang tapat king pamagserbisyo, karetang atin ng sinayan, at sibukan king serbisyo pagbiko. Pili na mila sana detang ating puso karing kalulu, makatawo, makadiyos, makabalen, makabansa, at makakalikasan. Bantunay ang munlad ing bansani. Kaya rin isa ng memiling mayap, matino at marangal a leader, gawin mo naman sana yung responsibilidad ni anting mayap a memalen. Abi-abi kay sana magobra, bantunlad siya yung bansani. Banten mila sana detang yalalmi, banggawan dang masalese, ing katungkulan a karelang pengakong kampanan at tenuanan. Itiyadwan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Tukluko pong pasibayo para karing kay katamong kapabaluan. Munang dili po, dakal pong dakala salamat, karetang sinaupyo, king kay katamong second collection, panyaw, king gastusan bukas, lalong-lalo na king pamangailangan da, din kay katamong PPCRV volunteers. At mapilan mo pong paganaka, king kay katamong pamagboto bukas, sana po kalupan ng sinabi ko lang din, mga dita mo at kutnan tayo nga pong gino, nung nino talaga ding buri ng pagkatiwalan tamo, ban manungkulan king katang bansa, lalawigan at syudad. Kadwa po, gawata na pong listahan o kodigo, deng iboto tamo. Bang kanita, tamo matataranta at manula o tangatyuta na king persinto. At magdala tamo pong sariling ballpen para gamitan king pamagpirma, karing kailangan tamong pirman king presinto. At gamitan tayo po ing shading pen, ibiyaning Comelec, para pamag-shade kaya tang oval detang buri tamong iboto. Tala po gagamitan ding sarili tamong ballpen, uling enobasan ning counting machine. At bagumpisa pong alas 6 ning abak hanggang alas 7 ning bengi ing pamagboto. O sana po, lumwaltangan at magboto, ditak mong sakripisyo nung makabaing pila, alang-alang king kaya katamong bansa. At mag-observe tamo pong health protocols, pisulod tamo pong face mask, king kaya katamong pamagboto. Ngayon po, nung may kaisip tana, nung nino dahil iboto tamo at nung nino burili nga pong gino, kailangan niyang mabilang ing kaya katamong boto. Inyapin po atin tamong PPCRV volunteers, asumaw kaya katamo, king kaya katang pamagboto, at magbante karing kaya katamong boto. Inyapin po, ausan ko lang eni king arap, ding hanggang PPCRV volunteers, sinimbangeni, para king pamamendisyon at pamitubod karela, king gampanandang misyon. Deta po hanggang PPCRV volunteers, talakad kayo, munta ko po king arap ning sanktuaryo, ban kanita, ipanalangin da kayo at bendisyonan. O, pasalamatan tala po din kay katamong kaparokya, may volunteers, di taklapa mo po din, idengaliwa po, chulaping chancery, ila pong akayan tabi tamo, king meto nga maayos at malinis halalan at ila po ding magbante karing kay katamong boto. So, itamo pong kinggulod da, talakad tamo, at itamo pong sisimba, kaya beda, itas tala po din wanang tanggamat, i-pray over talat ipanalangin. Gino, mayari na ing pamangampanya ding kakandidato. Balo minala, ding politikong pagtiwalan mi, at dinan mandato ban manungkulan king balen mi. Sana pinginu, ding buriming iboto, ila naman deng burimong manimuna king bansa, lalawigan at balen mi. Gino, kailangan makapagboto kami. Kailangan masalese keng makapagboto. Kailangan mabilang lading boto mi. Salamat kareting kaparokya mi, amig volunteer, banmantabi at magbante karing boto mi. Salamat karening PPCRV volunteers ning parokya ng San Jose. Salamat edapig kait at pagmaimut ing karelang oras, gelingan at sikanan, ban maging malinis, maayos, payapa,
at kapanipaniwalaya ing halalan au meming gampanan bukas. Bendisyonan mula Ginoo at ingatan, deting kaya kaming kapatad ang magsilbi karing presento at lugal pipagbotuan. Pasiknangan mula pamikakatawan. Protektahan mula king nanumang virus. Dagdagan mo ing karelang kapibabatan. Dinan mo lang sapat at epangan. Bani pagwaluda ing mayap, matulid at katutuan. Ika ng balang mablas, king kayapan ganaka, at serbisyong ipagkalugda, alang-alang king lugod at pakamal king balen, at karing kabalen mi. Itinganadwan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Marap ko ngayon ka rin tao, bang kanita, akit at kilala na kayo. Palakpakan tala po din kaya katamong PPCRV volunteers. Nukluko pong pasibayo. Ngayon naman po, deng hanggang ima sinimba, talakad ko po. Deng hanggang ima sinimba, talakad ko po. So, happy Mother's Day po. Palakpakan tala po din kaya katamong ima. Ipanalangin tala po at bendisyonan deng ima. Banalaig pa, dakal pong dakal salamat, king kalam ning panga ima. Pasalamat kami, karing kaya kaming pengaring babay. Dinan mo sanang sika ng katawan, tibe pelubluban, at malino kaisipan. Bang kanita, asundudang gagampanan ing karelang misyon, anting ima. Ing mamiyemaya palimbawa, karing karelang pamilya, at maningat, karing karelang pamilya. Mananasanang kamtanda ing tula ay pagkalog mo karing tapat susuyo keka ngeni at king tutuking biye king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Happy Mother's Day po kaya kayong Happy ima, Mother's palakpakan Day tala po. Talakad damo po para king tauling bendisyon. Ing ginuman at iliya kaya kayo. At keka Antimorin, At mantabi kaya kayo ing grasya at bendisyoning Diyos at karing kaya kong pamilya, ingig pa ating anak, ating banal Espiritu. Amen. Adawang taning balalamisa, ing misyon tamo magumpisana. Aleluya, aleluya. Salamat King Diyos. Aleluya, aleluya. Mabiyak ko po kayo ing mayap oras. Patsyo ko po ni para bang kanita, agkatanda kayong abi-abi pagsadyan in daratang eleksyon king kakatamang bansa. At bilang Santa Iglesia, lawan tayo ting dapat mo kararaptana na ning tao. Doon iti kararaptana niya naman ning apong Ginoo. Niya kailangan niya po ing ulagana ning panalangin. Para bang kanita, iyanad tala at ibuklat tala rin kay katamong sarili, ingantabi na ning Espiritu na ning apong Ginoo, kapamilatanan ning panalangin. At yung diwa na po niti,
Kabang sa sadyata rin kaya katamong sarili, kindarat ang eleksyon. Agatanda kayo po na sana abi-abi tamong mga di. Nung malyari po, lalong-lalo na, potang aldona ning eleksyon o bayo eleksyon, ibuklat la po sana rin pisamban nung malyari. At nung malyari mo rin, kaya katamo yung ipatenti ing Santisimo. At managkatamo karing kaya katang kayabi king parokya, bangka nita liwas-liwas magbante, at abayabi magbihilya, abayabi manalangin, para king malinis at payapang halalan. Agatang kula mo naman po, dahil kay katamo kapatad, religyoso at religyosa, karing karelang respective houses. Nung malyari mo naman po, may kapanahon, bangka nita abayabi manalangin at magbihilya, harapan na ni Santisimo. Makanyan mo naman yung kay katamong gawan, manalangin at aduan ang tabi na ning apong Ginoo. Agkatang kula mo naman po, ring kapatad, kalupang talasal pantaya, ban abe-abe manalangin at pangadyan niyang rosaryo. At yung kakatamong intensyon, yapin itang manano na sana ng tabi na ning indong birhen, karing magboto, ampo karing politiko, na sana iyanadla rin kakatang pamisip, iyanadla rin kakatang puso, kingadwanan ng apong Ginoo, antimo inggewanan ng Birhen Maria. Pepailalam ng kayang sarili, kingadwanan ng apong Ginoo, para king kaligtasan na rin sa bla. Ini mo naman po saning kakatang pagnasan, na sana iting daratang eleksyon, na itong yan tunay pamipasyag ng kakatang pamakisan, metong kingagawa ng kaya pa ng apong Ginoo, lalong-lalo na para king kakatamong bansa. At nasa ko po na sana ulitang kumpasibayo, maulagaya ining daratang eleksyon king kakatamong bansa. At ingulagang iti, ipakit tamo kapamilatanin pamanalangin. At makiadwangan tamo king grasya na ng apong Ginoo. Nya sa pagkatanda kayong lumwal, magboto tamo. At may boto tamo, ibate tayo king kakatamong konsensya. At etamo kakalingwan, metong yamo yung daralatang kapagnasan, yapin ikakayap at ikasablala darindakal or common good. Tanggapan niyo po yung bendisyon na ng apong Ginoo. Higpa, ampo ni Anak, ampo ni Espiritu Santo. Amen. Pasibay po, maya po oras kay kayo.